Diri sa Manila, buntag udto hapon, ang among sudan pinalit sa gawas. Pero kay taga probinsya man ta, so way tagluto diri og gulay. So karon guys, ubanig ko ninyo sa merkado. So maato ta og pinakaduol nga merkado diri sa Mandaluyong. Maayo gani kay daghan kayo kapilian nga gulay diri. Ug naagi diri ako mga paborito nga gulay sama ning kangkong. So akong gusto nga akong gulay nga hilutuon guys kanang daghan og dahon-dahon. Kay mas nindot mo ganang daghan dahon-dahon kay more dahon-dahon, mas healthy gid ang imong lutuon nga gulay. Ug maayo gani guys kay nasa sa tinda diri nga kamunggay ug alugbati. So ganahan ko nga daghag kamunggay, daghag alugbati ug daghag kangkong. Sa among probinsya mangod guys, mag-utan mi didto sa usa ka semana katulo siguro. Og ini nga klase nga utan guys ang among perminting nga lutuon kay mao man gani among paborito. Ug dili gid na nato kalimtan ang talong guys ug ang batong kay usa po na sila nga makadungag og lami sa atong lutuon nga utan. Ug para mas healthy, dapat butangan sa natug okra nga daghan. Unya mas mulami man ang utan nato kung atong subakan og buwad. So ang kining buwad guys ato ning pituhon nya lami kani siya ipari sa utan. Samot na og mag-uwan-uwan. Sus mahurot gyud atong bahawan. Pwede ra masado isda o prituhon pero para nako guys mas lamian ko sa buwad ni ipari sa utan. Karon padung nga ta uli kay murag hapon naman niya kinahanglan naman ta magluto alas 5 kay para inig ka alas 6 pwede na ta manihapon. Ang nakanindot aning gulay guys kay barato ra pud siya nya kaya ra pud siya sa bulsa ba nya kung ikumpara nimo og mapalit pa kag karne sa merkado so medyo madakandak-an gyud kang makasave ka healthy pa di ba. Ang paagis ako pagluto guys kaya ako yun napabukalandan ng tubig sa gulan ug kata guys usa linon rag ang ahos bombay ug ang luya. Usa pa na ako i-follow ang mga gulay. Nya ang gusto nako sa pagluto sa buwad guys kada bitaw crispy jud kayo kanang maluto gud siya tanan ba sa bukog makaon. So mao na akong ganahan nga pagluto sa buwad. So na ako nagluto karon guys sa balay sa akong higagaw linod jud kay ning maka aritag laing lugar nya natay mga kaliwat di ba makasave da sa abang sa balay. Unya mas nindot sa gyud nga naay daghang mga kauban sa balay guys kay magkatapok-tapok. Unya magalirong din sa lamisa. Nindot kayo ba kay bisag utan ra ang among sudan nagkatapok bitaw mi di ba. So mao na lang to guys. Salamat sa inyong pagtan-aw ug amping tang tanan. Bye bye.